Isa anak Tuhan. Jadi keyakinan Isa anak Tuhan itu muncul kemudian setelah lebih kurang 3 abad daripada wafatnya Nabi Isa alaihissalam. Agama Kristen mempercayai konsep Trinity. Apakah kepercayaan agama Yahudi? Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Laqad kafara alladziina qalu innallaha thalithu thalatha." Telah menjadi kufur orang yang mengatakan Allah itu yang ketiga daripada 3, yakni Trinity tadi. Adapun orang-orang Yahudi, dan kita perlu sedia maklum bahwasanya Trinity ini baru dimasyhurkan pada tahun berapa itu? 300 lebih Masehi. yakni setelah wafatnya Nabi Isa hampir 300 tahun. Setelah wafatnya Nabi Isa lebih kurang 300 tahun. Ada satu pertemuan besar dahulu dan nama pertemuan itu sekarang menjadi satu nama saya ingat di Italia, namanya Nisia. Ada pertemuan besar, semua padri dihimpunkan oleh Konstantin. Konstantin adalah raja pertama yang menjadikan agama Kristen sebagai agama rasmi. Karena beliau atau karena Konstantin dididik oleh seorang ibu yang beragama Kristen, namanya Helena. Helena ini seorang Kristen, kahwin dengan raja Yunani, lahir anak namanya Konstantin. Konstantin banyak dididik oleh ibunya, maka dia terpengaruh dengan agama ibunya, walaupun ayahnya adalah ayahnya adalah termasuk orang yang Greek, yang percaya kepada pelbagai macam berhala. Pada saat Konstantin naik tahta, oleh kerana pengaruh daripada ibunya yang beragama Kristen, maka dijadikan agama rasmi di bawah pentadbirannya agama Kristen. Bermula daripada itu dibuat satu perhimpunan besar melibatkan banyak padri. Di antaranya ada padri namanya Arius daripada Alexandria, saya ingat, Iskandaria. Beliau seorang yang enggan untuk nak mengatakan kalau Isa anak Tuhan. Beliau tak mau. Akhirnya beliau dipulaukan, Arius. Hampir seluruh padri waktu itu bersetuju untuk menjadikan atau untuk meyakini Isa anak Tuhan. Jadi keyakinan Isa anak Tuhan itu muncul kemudian setelah lebih kurang 3 abad daripada wafatnya Nabi Isa alaihissalam. Hadza berkenaan dengan Trinity. Adapun agama Yahudi ada beberapa fahaman. Ada namanya Yahudi Isawiyah, ada Yakubiyah, ada macam-macam kelompok Yahudi. Pada dasarnya mereka berkeyakinan dengan keyakinan teologi, yakni tiada Tuhan selain Allah Subhanahu wa taala. Agama Yahudi tidak meyakini Tuhan bersama dengan Allah, kecuali golongan kecil saja yang meyakini Uzair anaknya Allah Subhanahu wa taala, seperti mana dinyatakan dalam Al-Quran, wa qalatil yahudu Uzair ibn Allah. Yahudi berkata Uzair anak Allah. Golongan kecil, tapi majority orang-orang Yahudi tidak menyekutukan Allah bersama dengan sesiapa pun juga. Hanya masalah yang ada pada Yahudi tidak beriman kepada Nabi Muhammad SAW. Itu masalah besarnya. Walaupun di situ ada masalah-masalah yang lain, seperti mereka mendakwa mereka ini Sya'bullah al-Mukhtar. Yani Sya'bullah al-Mukhtar maknanya hamba Allah yang terpilih, the chosen one. Yang lain menjadi pembantu kepada golongan Yahudi. Walihada mereka berkata, sebagaimana Allah record dalam Al-Quran, wa qala al-yahudu nahnu abna'ullahi wa ahibba'uh. Orang-orang Yahudi berkata, kami ini anaknya Allah dan orang-orang disayang. Anak di sini maksudnya bukan menisbahkan al-bunuwah, anak kepada orang tua, tetapi kasih sayang
orang tua terhadap anak, kaum Yahudi mengatakan macam tu juga kasih sayangnya Allah kepada kami, macam orang tua kepada anak, yakni berbandingkan kepada bangsa-bangsa selain Yahudi tak mendapat keistimewaan seperti orang Yahudi pada kasih sayangnya Allah kepada mereka. Maka mereka mengatakan kami ini adalah nahnu abnaullahi wa ahibba'uh. Kita ini adalah anak-anaknya Allah dan kesayangan Allah. Walihada mereka berpegang kepada konsep ini dan mereka menggunakan sistem kasta. Tahu kasta? Dia the best, yang lainnya pembantu atau khadim atau hamba kepada mereka. Walaupun ini keyakinan yang salah, namun yang menjadi masalah besar dalam akidah, mereka tidak beriman kepada Nabi Muhammad SAW. Ada golongan Yahudi namanya Yahudi Isawiyah. Golongan Yahudi Isawiyah ini percaya kalau Nabi Muhammad adalah Nabi, tapi untuk orang Arab saja, bukan untuk semua orang. Ini pun juga kufur, disebabkan tidak beriman akan kenabian Nabi Muhammad sebagai penutup para nabi. Hada berkenaan dengan kepercayaan orang Yahudi. Terdapat dalil dalam Al-Quran yang melarang kita menghina sembahan lain. Apakah yang dimaksudkan dengan ayat ini? Apakah kita dikira menghina agama lain jika kita mengatakan mereka menyembah batu? Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, wala tasubbul ladzina yad'una min dunillahi fayasubbullaha adwan bighairi ilmin. Janganlah kamu menghina, mencerca sembahan-sembahan kaum lain sehingga mereka boleh mencerca Allah Subhanahu wa taala dengan kejahilan mereka. Larangan dalam Al-Quran ini adalah berlaku pada waktu kaum muslimin ketika menceritakan bagaimana atau menghina Tuhan-Tuhan sembahan kaum musyrikin, maka kaum musyrikin menghina Allah yang disembah oleh kaum muslimin. Maka oleh kerana perbuatan menghina Allah itu satu perkara yang besar, maka tetapi sebabnya adalah kaum muslimin menghina Tuhan-Tuhan sembahan kaum musyrikin, maka di sini Allah melarang kaum muslimin menghina sembahan kaum musyrikin semata-mata agar supaya kaum musyrikin tidak menghina Allah Subhanahu wa taala. Di sini dihadapkan tentang maslahah dan mafsadah, tentang perkara yang baik dan perkara yang buruk. Menghina sembahan-sembahan orang lain, memang mereka yang disembah itu tak layak untuk disembah. Untuk apa disembah? Tetapi oleh kerana bila mana menghina boleh mengundang golongan yang menyembah itu boleh menghina kepada Allah, dan ini adalah mafsadah, satu kerosakan, maka dalam hal ini dilarang mengundang kerosakan, dilarang mengundang kesesatan, dilarang mengundang keburukan dengan kita tidak melakukan menghina kepada sembahan-sembahan orang lain. Yang dibenarkan adalah berdialog dengan mereka. Wajadilhum billati hiya ahsan, berdialoglah kamu dengan dialog yang baik. Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan, janganlah kamu berdebat dengan ahlul kitab kecuali dengan perdebatan yang terbaik, yakni yang tidak maki-memaki, yang tidak hina-menghina, terus to the point, yakni kedepankan hujjah wa hakadha. Ayat ini ketika memberitahukan kepada kaum muslimin pada waktu itu, ianya adalah relevan hingga hari ini. Tidak boleh mencerca sembahan orang lain, tetapi berhujjah dengan mereka. Dan juga lebih-lebih lagi kalau hidup di satu tempat, di satu wilayah, yang di situ masing-masing hidup rukun dengan kepelbagaian agama, maka dalam hal ini menjaga kerukunan tanpa mencerca dan menghina sembahan, tetapi berdakwah dengan yang terbaik, dengan hikmah, dan juga dengan mengedepankan hujjah, dengan mau'izatul hasanah dan juga dengan hikmah.